Mi a tell unu di truth. She did put it, she did waan put di makeup brush in deh. And mi never, and mi did work, no, mi never did work wid it. Yuh see, cause mi a seh, mi nuh do dem ting deh. Mi nuh so freaky. But Ashley, yuh seh mi suck yuh pum pum. Yuh seh mi don't suck yuh pum pum, and then yuh a seh mi suck yuh pum pum. Mek up yuh mind nuh, man. Mi waan know, mi waan know which one mi do. Mek up yuh mind. Mek mi tell di people dem wah mi do now. Mek mi know wah mi do. Mi suck it or not. Mek mi know nuh, man. Cause mi look pon yuh front, dat a nuh front weh can suck, yuh know, man. A baby man. Anyways, mek it on, cause mi nuh waan unu seh mi a bring down no woman, yuh know, and a dem a bring mi down, yuh know. Yuh see seh a dem expose mi. Jesus Christ. Mek mi change di topic yah, man, cause mi nuh have mi fi true. But anyways, chat, so wah unu a did? Wah unu a did? Who expose her? A nuh mi expose her, bro. I swear pon mi life, bro. A nuh mi expose her. If mi waan expose Ashley, mi expose Ashley fi a long time. If mi waan expose Ashley, mi nuh stay dem type a way deh, bro. Yuh see it? How mi fi expose girl and mi know seh mi go waan other girl fi fuck inna di next, yuh see mi a seh? Mi wouldn't do dem ting deh, bro. Yuh see mi a seh? Mi wouldn't do dem. I wouldn't dare. Yuh see it? But Ashley, yuh get a likkle hype now. Man, yuh use it and mek likkle money so yuh can tek care a yuh and yuh family.